A, e, i, o, u, a, e, i, o, u. Witam was pięknie, witam was panie, witam was panowie, witam chłopcy, dziewczęta, ja się nazywam Niklaus. Ci, co jeszcze tego nie wiedzą, to już się dowiedzieli, mam nadzieję. Witam was w kolejnym unboxingu, one-up-boxowym, kolejny one-up-box, miesiąc czerwiec, chociaż one są chyba jakoś miesiąc do tyłu, czy coś takiego, kurde, już nie pamiętam. W każdym razie dawno jakoś nie miałem one-up-boxa, także tak, postanowiłem tutaj trochę miejsce unboxingowe, prawda, wywaliłem te zbędne tutaj podkładki i tak dalej, wyczyściłem tutaj cały blat, żeby wam się ładnie oglądało, żebyście żadnych wizualnych, że tak powiem, złych odczuć nie mieli. Mam nadzieję, że dobrze mnie słyszycie i wszystko, no, One Box przyszedł do mnie wczoraj, ale wczoraj już otwieraliśmy, nie, co wczoraj było na YouTubie? Wczoraj na YouTubie była relacja z Meetupa, także otwieramy go dopiero dziś. Przechodząc do sedna, moi drodzy, bierzmy się. Mam tutaj te nożyce, prawda, z NASA. Nimi tradycyjnie dokonuję tutaj, cięcia. Sobie mikrofon przesunąłem, który na szczęście już nie buczy. Dobra, odłóżmy te narzędzie zbrodni. I co, moi drodzy? Dobrze to widzicie, mam nadzieję. Otwieramy. Tum, turum, tum. A puśćcie sobie muzykę, jaką w tle, jaką sobie chcecie, bo wiecie, prawa autorskie i tak dalej. Widzę tutaj moi drodzy, ja wiem, kto to jest. To jest pan Booker jak to się mówi? Dewitt, David? Czekajcie, bo aż mi się zrobiło światło jakieś takie niebieskie. Że to chyba... O! Teraz powinno być dobrze. Czekajcie. Czemu mi się takie to światło zrobiło niebieskie? Dobra. To jest, moi drodzy, Booker DeWitt. Jeżeli graliście w Bioshocka, to na pewno tą postać kojarzycie. To jest główny bohater właśnie z Bioshocka. Z Bioshocka Infinite, tam gdzie jest ta taka ładna pani. No na pewno kojarzycie, moi drodzy. Można było Elizabeth, właśnie. Można było mieć 3 takie postacie. Mógł być ten Booker, którego ja mam, mogła być Elizabeth i mógł być ten Booker z tym hakiem Skyhookiem, którego tam można w Infinicie właśnie używać i sobie tak się jeździ się po takich szynach jakby. No i to jest z tej serii Pop Games. I nie wiem, czy on będzie... On głową chyba nie ten. On głową chyba nie będzie belątał, bo to nie jest z tej serii. On jest z tej serii, co mam Sylwanę. Sylwanę? Dobrze gadam? Tak. Sylwanę z Warcraftów. O, patrzcie jaki ładny. Taką ma główkę, trochę opuchniętą. Tutaj ma broń, tego shotguna, tą strzelbę z Bioshocka. Tutaj jest ta chusta na szyi. Wszystko jest odwzorowane pięknie. Czekajcie, ja wam pokażę. Tutaj jest, tu sobie niech stoi Booker. A ja tu mam jeszcze, z tej serii mam taką panią. I mam jeszcze Bobheadowego Black Pantherę. Także wszystko do kolekcji. Teraz sobie będą stali razem na półeczce. Także super, fajna figurka. I wreszcie, moi drodzy, wiem, z czego ta figurka jest. Bo często jest, wiecie, że ja dostaję to, a niestety nie kojarzę w ogóle, nie jestem w klimacie, nie czaję o co chodzi. Dobra, mamy tutaj jakiś kluczyk do czegoś. Zaraz zobaczymy. Exclusive key cover. Co to takiego jest? Aha! To jest, czekajcie, czy ja to dobrze rozumuję? To jest osłonka na kluczyk. Tutaj jest taki napis, nie będziecie go prawdopodobnie wiedzieć. Replace with your key. Czyli po prostu tutaj sobie wkładamy klucz i możemy sobie to do bryloka zapiąć. Czekajcie, tylko jak to się, kurde? Jak to się robi? Key cover. No tu się wkłada klucz, ale jak ten wyjąć? Aha, on tu jest... Czaję! Że to musimy sobie, ten łańcuszek musimy sobie urwać i wtedy sobie wkładamy tam klucz nasz i mamy taką osłonę na klucz. Żeby się lepiej trzymało i żeby można było szpanować. Nie wiem w sumie z czego te skrzydła są, potem sobie odczytam, żeby nie było. Co mamy teraz dalej? Mamy... Pina z panem Lisem. Kurde, te światło się tak psuje.
On niestety nie złapie ostrości, musiałbym sobie tą ostrość ustawiać tutaj ręcznie, chyba że sobie dam automatycznie, ale wtedy to tak skacze, o. Widzicie? Czekajcie. Pa. O. Survival, czyli to jest przetrwalnikowy. Można by tak powiedzieć. One Up Box. Dobra, to sobie dajmy tutaj. Mamy brelok z Pip-Boyem. Z Falloutów. To nawet ja, człowiek, który nigdy we Fallouta nie grał, a Pip-Boya kojarzę. O. Tak on wygląda. Czy mi tu chyci ostrość? Jego buźkę? Coś to jest... Światło jest coś chyba, nie teges. Czekajcie. Walka ze sprzętem. No. Wyostrz buzię temu Pip-Boyu. O, teraz widać. Jest fajny, można sobie do kluczy wpiąć. Jak ktoś ma klucze, żeby mieć klucze, trzeba mieć jeszcze dom wcześniej. Bo mieszkanie. Karta. Co to jest za karta? Z jakimiś dinozaurami. To jest w ogóle nalepka, ale nie wiem szczerze mówiąc tak dokładnie co to jest. Dopiero sobie odczytam tutaj z tego. I na końcu będzie koszulka. Zobaczmy. Jurassic Park. Z tego co tam odczytałem. Czekajcie. O, spoko, wygląda tak klasycznie. Takie lata 90. tak podobnie jak była ta z tego Mario, kojarzycie ostatnio? Co była natomiast w Pixelboxie. O, Jurassic Dead, nie Park. Jurassic Dead. I teraz tutaj sobie, o właśnie, survivalowy to był One Up Box i możemy sobie przeczytać co takiego w nim było. Tutaj macie wyszczególnione wszystkie te elementy, jakie się w nim znalazły. Moi drodzy, to była jedna z czterech figurek. A jeszcze była Little Sister, no niestety mi się nie udało. Jurassic Sticker Card, Vault Keychain, Survival Key Cover. Czyli dobrze mówiłem, to jest do kluczów. I Jurassic Dead Mashup T-shirt, czyli ta koszulka. No, i to był, moi drodzy, One Up Box na miesiąc June, July, August. I to by było, moi drodzy, na tyle z mojej strony. Ja idę zaraz chować swoje klucze. No, dzięki wam, moi drodzy, serdecznie za uwagę. Przepraszam za problemy z ostrością, oświetleniem i tak dalej, ale to jest coś, czego nigdy mi się chyba już nie uda wyeliminować. Muszę tu myszkę odsłonić, o. Jeżeli wam się materiał podoba, moi drodzy, zostawcie łapkę w górę, jakbyście chcieli sobie kupić One Up Boxa. Link macie pod filmem do strony, gdzie można sobie kupić jednego czy abonament. Zapraszam, moi drodzy, na Hitboxa, na streamy. To tyle ode mnie. Trzymajcie się.